mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona wopirira mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona. Tikulandireni omvera kuna kulikonse kumene muli mu tsiku la lero pa programu ine kudziwa Baibulo langa imene amakupatsirani ndi Alilongwe School of Biblical Studies imene ili ku Mitundu ku Lilongwe. Ndipo mu tsiku la lero mu programu imene mukhala ndine m'bale wanu mwa Ambuye Daniel Linje Pancras. Mu tsiku la lero monga tanena kale pa programu kudziwa Baibulo langa tikhala tikupitirizabe kuphunzira zatsatanetsatane wa Baibulo maka kuti tikazukute pa buku lililonse palokha kuti limakamba zotani, munthu uthenga otani, nangeno ndine tingaphunziremo chani. Pamene tinayamba kuphunzira makamaka kuchokera pa malonje kapena pa introduction ya tsatanetsatane wa Baibulo ameneyo, tili kuphunzira zinthu zambiri, zinthu zozama. Mu programu yapita ija tinaphunzira makamaka zokhuzana ndi mabuku okwana 6. Tinaona za buku la 1 Samuel, 2 Samuel, tinazaonanso za buku la 1 Mafumu ndi 2 Mafumu, komanso tinazaonako mabuku a 1 Mbiri komanso ndi 2 Mbiri. Munkuphunzira mabuku amene aja ndikukhulupirira kuti ambiri tinamvetsa bwino kunena kuti mabuku amene aja amangofotokoza makamaka zatsatanetsatane kuchokera pa Samueli ngati oweruza omaliza wa ana a Israeli ndikukafikira pamene Ayuda amene anapita ku ukapolo analolezedwa kunena kuti abwererenso kupita kwawo. Ndiye timaphunzira kunena kuti mabuku awawa anatenga zaka zambiri zedi, nkhani zimene zili pamene pasi zinachitika kwa nthawi yayitali. Tinanena choncho kunena kuti talingalira na Ayuda anakakhala ku ukapolo kwa zaka zokwana 70, ndiye kuti pamene amakakhala ku ukapolo kwa zaka 70 ndikuti mafumu atatu aja atalamuliranso kale. Ndiye kuti muona kuti mafumu atatu aja Ayuda alamulira wina aliyense zaka zokwana 40 ndi 120 plus Ayuda aso kupita kukakhala zaka zokwana 70, kuphatikiza mutha kuona kuti ndi nthawi yayitali zedi, kuphatikiziranso nthawi imene ufumu unali utagawanikana, wina uli kumpoto wina uli kumwera. Choncho zinthu zimene zofuna kuti zizimvetsetse inu ndine pamene timagwisa ntchito buku lathu limeneli, kuti tikati taligwira Baibulo tikati tafika pa nkhani imene zitha kumvetsa kunena kuti kodi mulembi amakambanji nanga mu nthawi yathu ino tingaphunzirepo chani. Pakuzindikira kunena kuti tinaphunzira makamaka mu buku limeneli, pamene timakamaliza mu buku la 2 Mbiri pa programu yapita ija tinaona kunena kuti kuyambira mu verse yake 22 kumatsika musi kukamaliza chapter imeneyi cha 2 Mbiri, tinaona kunena kuti Kirusi amene anali mfumu ya Persia adalamulira Ayuda amene anali ku ukapolo kunena kuti atani kodi abwerere kwawo, abwerere m'makwawo. Choncho tsono tikamawerenga mabuku otsatira kuchokera pa 2 Mbiri ndiye kuti ndi buku la Ezra, Nehemiya komanso Estere, mabuku atatu awo. Tsono pakuzindikira kuti mabuku 6 aja anafotokoza za ufumu wa Yerusalemu, ufumu wa Israeli, makamaka kuchokera pamene padali oweruza omaliza Samueli kukalekeza pamene anthu amene anali ukapolo amawuzidwanso kunena kuti azibwerera. Tikamawerenga mabuku a Ezra, Nehemiya komanso Estere amafotokoza makamaka za kumangidwanso kapena kubwezeretsedwa kwa mtundu wa ana a Israeli pamene anthu anachoka kuchani, anachoka ku ukapolo kuja. Ndiyo tikuona kunena kuti buku la 2 Mbiri chapter 36 chikukamaliza ndi kunena kuti Kirusi akwauza anthu aja kunena kuti atha kumabwerera kumapita kwawo. Ndiyo kuti tikamakaona za mabuku atatu awawo otsatira awa akungofotokoza za mmene anthu anabwererera komanso zinthu zimene anakachita atabwerera ku malo kumeneku ku Yerusalemu. Pamene anthu amenewa amabwerera mulendo wawo anabwerera m'magulu okwana atatu, pamenenso anatsogozedwanso ndi atsogoleri atatu. Mwa atsogoleri atatu amenewa anagwiranso ntchito zosiyanasiyana zofuna kubwezeretsa ufumu umenewu wa Israeli. Timaona kunena kuti ulendo oyamba anatsogozedwa ndi Zerubabeli ameneyo waukulu ntchito yake imene anatsogolera kwambiri inaliyo kamanganso kachisi wa Mulungu.
inali yokamanganso kachisi wa Mulungu. Paja pamene tinkaphunzira tinaona kunena kuti kachisi wa Mulungu ameneyu adawonongedwa ndi mfumu Nebukadinezara pamene anabwera kuzatenga akapolo ku Yuda kumeneku mu ulendo wake omaliza. Tsono ulendo wachiwiri anthu amenewo adatsogoleredwa ndi Ezra. Ezra ameneyo nayenso kwakulukulu anangobwezeretsa zokhuza ndi kupembedza kuti inde mzanga uja wamanganso kachisi ndiyo building chabe, komano ineyo ndikuyenera kuti ndilongosole za mmene anthu akuyenera kuti azikhalira kapena adziperekera ulemu kapena azilambirira Mulungu. Ezra anagwira ntchito yakulu makamaka imeneyo. Munthu winanso amene anatsogolera ana Israeli makamaka pochoka ku kapolo kuja kupita kwawo ndi Nehemiya. Nehemiya pa ntchito yake wakulukulu anangoyigwira pothandizira kumanganso za linga kapena mpanda wa Israeli. Ufumu anzathu kalekale amati ukatundu ufumu wa Israeli makhazi onena kuti ali ndi chani, ali ndi mpanda. Hayi ndi China makhazi onse ali ndi chani, ili ndi mpanda ozungulira ufumu wake. Chimodzimodzinso pakuzindikira kuti podzatenga akapolowa mpanda udaphwasuka, chinankomera Nehemiya unena kuti nkofunikanso kuti abwezeretse mpanda umene unaphwasukawo, kunena kuti anthu azikhalabe mwachitetezo monga mmene amakhalira kale. Choncho tikamaona mabuku amenewa amangofotokoza makamaka zokhudzana ndi nkhani ngati zimenezo. Tikembeni kuona kunena kuti kodi pamene tikafika mu buku la Ezra linakambako zambiri zokhudza chani buku la Ezra limeneli, nanga inu ndine tingaphunziremo chani. Tikamaona buku limeneli, buku la Ezra, buku la Ezra kwakulukulu lili ndi machapter zokwana 10. Mwa machapter zokwana 10 tikamaona mu chapter chake choyamba cha buku limeneli la Ezra akungopitiriza pamene lidalekezera buku la 2 Mafumu chapter 36. 2 Mafumu chapter 36 fumu Kirusi akulola kunena kuti anthu aja abwerere kwawo Ayuda aja. Ndiye tikamaona maka pamene papa mu Ezra chapter 1 akungofotokozanso ndithu kunena kuti Mulungu ndi amene anamugwiritsa ntchito Kirusi kuwalola kunena kuti Ayuda aja atani abwererenso kupita kwawo. Kumbukira nena kuti ndi Mulungu yemwe amene anawalola Ayuda awo kuti apite ku kapolo ndi cholinga chonena kuti akasinthe mkaganizidwe kawo. Mulungu yemweyo analolanso Ayuda aja kuti atani abwerere pogwiritsa ntchito mfumu imeneyi Kirusi amene anali mfumu ya Ayuda. Choncho tikamawerenga buku limeneli la Ezra kuyambira mu chapter chake cha 1 kukalekeza chapter chake cha number 8 anangofotokoza kwambiri za mmene ntchito imeneyi inakhalira makamaka yobwezeretsa chipembedzo. Ndi chifukwa chake tikamaona mu buku limeneli la Ezra chapter 1 mu verse yake ya 7 ndi 8 analemba kunena kuti Kirusi mfumu anatulutsanso zipangizo za nyumba ya Yehova zimene Nebukadinezara anazitulutsa mu Yerusalemu ndi kuziyika m'nyumba ya milungu yake. Zomwezi Kirusi mfumu ya ku Persia anazitulutsa ndi dzanja la Mitiledati wosunga chumayo naziwerengera Sezibala kalonga wa Ayuda. Apapa Baibulo lingofotokoza kunena kuti mu chaka chimene chichi akuti Kirusi amene anali mfumu ya ku Persia Persia akuti munthu ameneyu anatulutsa zipangizo zonse zimene Nebukadinezara adakazitenga mu kachisi wa Mulungu ndi kukazika mu kachisi ya milungu tawo timene amatani amapembedzeramo. Timadziwa bwino kunena kuti ulendo wachitatu umene Baibulo amakatenga akapolo ku Yerusalemu ndi umene anakaphwasula kachisi kumeneko. Tsono zakazo kumeneko Ayuda aja atakakhala ku kapolo kwa zaka zokwana 70 chinankomeranso Mulungu kuwalola anthu aja kuti abwerere. Anagwiritsanso ntchito munthu amene yotchedwa Kirusi kunena kuti akawalole ndithu kutenganso zinthu zimene mfumu Nebukadinezara adatenga zimene zidali zopatulika mu nyumba ya Yehova tsono kuti akadzibwezerezenso mu nyumba ya Yehova. Zimene zikungochitira umboni kunena kuti tikamawerenga machapters amenewa timaona ndithu kubwezeretsedwa kwa chipembedzo. Komanso timaonanso makamaka tikamaona mu chapter chake cha number 2. Chapter cha number 2 cha buku limeneli la Ezra kwakulukulu limangofotokoza za mayina a Ayuda amene adabwereranso kuchoka ku kapolo kupita ku dziko lawo ku Yerusalemu. Kungofotokozera mayina awo kuti apa banja lakuti adali munthu motere, apa banja lakuti anali munthu motere. Chapter yake number 2 chidafotokozanso za zinthu ngati zimenezo. Tikamaona chapter yake number 3 kwakulukulu chinangofotokoza zokhudzana ndi
kumangidwa kwa guwa lansembe. Kumbukirani nena kuti anzathu aja munthu ukachimwa umene utenge chiweto upite nacho kwa ansembe, ansembe aja akaphe, akatero akapereke nsembe pa guwa lansembe koma kwa Mulungu. Tsono choncho chidakhala chinthu chofunikiranso kwambiri pakati pa ana Aisraeli kunena kuti chingakhala abwerera komano akuyenera kuti abwezeretsenso ndi kumanganso guwa la nsembe limeneli, monganso mmene timaonera mu buku limeneli la Ezra chapter 3 mu vesi yake ya 12 pamene analembapo kunena kuti koma ansembe ambiri ndi Alevi ndi akulu a nyumba zamakolo okalamba amene adaona nyumba yoyamba ija pomanga maziko a nyumba iyi pamaso pawo analira ndi mawu akulu, koma ambiri anafuwulitsa mokondwera. Apa tikuona kunena kuti pamene zinthuzi zinkamangidwa makamaka nthawi imeneyi ine nthawi imene ankamanga maziko a kachisi foundation, amanga foundation yachani yakachisi, koma kuti anthu akuluakulu a Ayuda amene analipo kale makamaka a fuko la Levi mmene anangoona kachisi otsopano amene akumangidwayo adafuwulira kwa Mulungu ndikuyamba kutani kulira, ena ankakondwera ena ankatani ankalira. Anthu akalewo ankalira fonena kuti chani kunali kumumvera chisoni kachisi amene akumangidwayo poyerekeza ndi oyamba uja. Malemba amafotokoza choncho kusonyeza kunena kuti chingakhale wachiwiri ankamanga koma sankamanga mofaniza ndi mmene oyamba uja adamangira mfumu Solomon. Izizi ndi zimene tikumazipeza mu machapters amenewa. Chonchonso tikamawerenga makamaka kuchokera mu chapter chake cha namba 9 kukalekeza cha namba 10 cha buku limene la Ezra, pamene papa anangofotokoza kwambiri makamaka zokhudzana ndi kukozanso maukwati. Tilipo mwina anthu ena amene timakhulupirira nena kuti pakuti banja langa linasokonekera mwina munthu amene sindinkadziwa ndiye Mulungu sakandilanga. Baibulo pa nkhani ya banja limaphunzitsa kunena kuti ndi mwamuna mmodzi komanso mkazi mmodzi, kaya ali mu mpingo wa Khristu kaya sali mu mpingo, koma lamulo la banja ndi limeneli. Fo lamulo la banja limapita kwa munthu osati kwa Mkhristu. Ndiye kuti ngati ndi munthu oti samapembedza akangomusiya mkazi wake posakhala chifukwa cha chigololo nkukakwatira wina nadzabwera ku mpingo oti afuna kuyamba mpingo, amakhala kunena kuti anthu ali ndi tchimo lachani kodi la chigololo. Ngati afuna akhale mu mpingo akuyenera kuti amuchotse uyuyu akatenge oyamba uja ngati sanakwatire. Ngati oyamba anakwatira ndiye kuti akhale mu mpingomu komano osakwatiranso. Izizi ndi zimene malemba makamaka amaphunzitsa. Timazionanso bwino makamaka tikamaona mu buku limene la Ezra chapter 10 mu vesi yake ya 13. Ezra chapter 10 mu vesi yake ya 13 analembapo kunena kuti makamaka Ezra chapter 10 tiyambira vesi yake ya 1 kukalekeza vesi yake ya 3 pamene akunena kuti pakupemphera Ezra tsono ndi kuwulula ndi kulira misozi ndi kudzigwetsa pansi pa khomo pa nyumba ya Mulungu, udasonkhanira mwa Israeli msonkhano waukulu ndi wa anthu amuna ndi akazi ndi ana, popeza anthu analira kulira kwakukulu. Pamenepo Sekaniya mwana wa Yehieli mwana wina wa Elamu anabwezera Ezra mawu nati, talakwira Mulungu wathu, tadzitengera akazi achilendo a mitundu ya dzikoli. Koma tsopano chinsalira Israeli chiyembekezo kunena za chinthu ichi. Ndipo tsono tipangane ndi Mulungu wathu kuchotsa akazi onse ndi obadwa mwa iwo monga mwa uphungu wa mbuye wanga ndi wa iwo akunjenjemera pa lamulo la Mulungu wathu, ndipo chichitike monga mwa chilamulo. Apanso tikuona makamaka pamene Ezra anaona zinthu zimenezi kunena kuti anthu anatenga akazi achilendo, nayenso adafuwulira kwa Mulungu. Tsono anthu ambiri atazindikira chinthu chimene chikuchitikachi adaona kuti paja anthu tili ndi akazi achilendo, chofunika ndi chani tiachotse akazi achilendo amenewo. Adali ndi mabanja osalongosoka, anayenera kuti achotsenso akazi achilendo amenewa ngati akufunanso akhale makamaka pa mgwirizano wabwino pakati pa iwowa ndi Mulungu. Zimenezi ndi zimene buku la Ezra limeneli limafotokoza. Limangofotokoza kwakukulu makamaka zakukozedwanso kwa kupembedza komanso kukozedwanso kwa mabanja a anthu amene anali kumeneko. Chifukwa chonena kuti mwina anakhala kwambiri ndi anthu amene si a mitundu yawo pamene anali kukapolo kuja, zinawapangitsa kunena kuti ayambe kukhala ndi akazi aeno ake komanso amuna aeno ake amene ndiwo osafanana ndi mtundu wawo. Izizi ndi zimene malemba amaphunzitsa. Kumbukirani nena kuti tikamapita mu chipangano chatsopano timakapezanso makamaka zokhudzana ndi Asamariya.
mtundu wa Samariya uja timaona unena kuti udatulukira mu nthawi imeneyi. Makamaka mtundu wa Samariya ndi mtundu umene unapangidwa ndi kholo limodzi la Chiyuda komanso kholo lina la chani la mitundu. Ndiye kuti anthu amene wawa atapanga banja anobadwa ndi amene amatchedwa chani, ndi amene amatchedwa kuti Asamariya. Ndipo zinthu zimenezi zinachitika mu nthawi imene ana Estere anali ku ukapolo, pamene anenako kuthekera komakhala limodzi ndi akazi amene si a mtundu wawo, akazi amene si Ayuda, si a fuko la Yakobo. Izizi ndi zimene buku limeneli limaphunzitsa. Choncho tikuoneninso ku buku lina lotsatira ndilo buku la Nehemiya. Buku la Nehemiya, tikamaona za buku la Nehemiya limeneli, ndi buku limeneli ndi machapters ochepanso, machapters makamaka okwana 13. Nehemiya ameneyo makamaka ndi munthu amene amagwira ntchito ku nyumba yachifumu pamene anali ku ukapolo ku Baibulo. Adali ndithu munthu wogwira ntchito ku nyumba yachifumu kumeneko. Ndipo tikamaphunzira Baibulo timakwanitsa kumvetsa bwino ndithu kunena kuti Nehemiya ameneyu adagwira ntchito ndi Ezra komanso ndi Malaki makamaka polimbikitsa ana Israeli kuti akhale okhulupirika pamaso pa Mulungu. Zimenezi ndi zimene atumiki a Mulungu amenewa makamaka anazigwira. Choncho tikamawerenga mu buku limene la Nehemiya kuyambira chapter chake cha namba 3 kulekeza chapter chake cha namba 7, timaona kunena kuti Nehemiya anali kuwalangiza anthu makamaka za zinthu zambiri, makamaka kuti amangenso mpanda linga la Israeli. Chapter 3 to chapter 7 anafotokoza kwambiri makamaka za nkhani ngati imeneyi. Koma tikamawerenga makamaka Baibulo sikuti Nehemiya ameneyu kapena sikuti anthu ameneyo makamaka mu chapter mu buku limene la Nehemiya kuti anangogwira ntchito imeneyi kwa ukuluukulu yomanga mpanda. Ayi, palizo zinthu zina zambiri zimene anazichita zimene zinali zopindulira kwa ana Israeli, sikuti Nehemiya anangotsogolera pa ntchito yomanga mpanda. Mwina titomvetsa bwino ngati mmene nkhani makhalire okhuza ndi Saulo kapena Paulo. Tikamaphunzira zokhuza ndi Paulo tonse timadziwa bwino nena kuti Paulo anali mtumwi wa Yesu Khristu koma kwa amitundu. Ndiye kuti ntchito yake Mulungu adamusankha kuti akagwirire kwa ukuluukulu kwa amitundu. Koma talingalira nena kuti kodi pamene iyeyo adakuzidwa kuti akagwire ntchito kwa ukuluukulu kwa anthu amitundu, kodi sadalalikireko kwa Ayuda? Sanalalikireko kwa Ayuda? Analalikira. Ndiye kuti chingakhale kwa Ayuda analalikira, koma kwa ukuluukulu ntchito yake anayigwira kwa ndani? Anayigwira kwa amitundu. Ndi chimodzimodzinso zinthu zimene mukazipeza mu buku la Nehemiya. Chingakhale Nehemiya kwa ukuluukulu ntchito yake imene anagwira inali yomanga mpanda, sikuti anangogwira ntchito yokhayo ayi. Palizo ntchito zina zambiri zimene anagwira makamaka mu buku limeneli, zimene timakwanitsa kuziona bwino. Timaona zinthu ngati ziti. Tikamaona mu chapter chake ya namba 12, timaona kunena kuti Nehemiya analimbikitsanso ana a Israeli kunena kuti aziperekanso chani, kodi azipereka chakhumi. Tikamaona mu chapter 12 kuyambira mu verse yake ya 44 kukalekeza mu verse yake 47, makamaka amakamba za zinthu ngati zimenezi. Tikangowerenga mu verse yake 44 kuti tikamvetse kunena kuti kodi pamenepa Nehemiya adalembanji. M'buku limene la Nehemiya chapter 12 mu verse yake 44 alemba kunena kuti ndipo tsiku lomwelo anayika anthu asunge zipinda zachuma za nsembe zokweza za zipatso zoyamba ndi za limodzilimodzi la magawo khumi lakulonga mmwemo, monga mwa minda ya midzi, magawo onenedwa ndi chilamulo akhale ansembe ndi Alevi, popeza Ayuda anakondwera nawo ansembe ndi Alevi akuyimirirako. Apanso tikuona kunena kuti chingakhale zinali choncho kunena kuti adamanga Nehemiya ntchito yake idali kokuluukulu yomanga mpanda, komano akuti adalamuliranso anthu amenewa kuti abwere nalo limodzilimodzi la magawo angati? La magawo khumi, ndicho chakhumi. Tsono anagwiranso ntchito zambiri akoze makamaka nkhani okhuza ndi chakhumi. Komanso tikamaphunzira timaonanso kunena kuti adalangizidwanso kuti akoze pa nkhani okhudzana ndi banja. Timaona tikamawerenga mu buku limwe la Nehemiya chapter 13 kuyambira verse yake 23 kulekeza 29, anaphunzitsa makamaka nkhani okhuza ndi banja kunena kuti banja ni mwamuna mmodzi komanso mkazi mmodzi, komanso mukuyenera kuti mukhale ndi banja ndi munthu mmodzi wa mtundu wanu. Ngati uli Muisraeli ukoterenso Muisraeli. Chifonena kuti chani? Kopa kusokonezeka kuzikhulupiriro zina kukankwerenga mkazi kapena mwamuna wachilendo. Mundichitira umboni inu
ena masiku ano mabanja amakumana ndi mavuto chifukwa chonena kuti mwina munthu amene anakwatana nayeyo ndosiyana naye chikhulupiriro ku nkhani ya chipembedzo, limakhala kuti ndi vuto lalikulu pakati pawo. Choncho tikamawerenga mu buku limene la Nehemiya chapter yake ya 13 kuyambira verse 23 kulekeza 29 anafotokoza nkhani imeneyo. Tiyeni tikawerengeni ku buku limene la Nehemiya chapter 13 verse 23 kukalekeza 26 kuti analembanji. Pamenepo adalemba kunena kuti masiku aja ndinaonanso Ayudawo anadzitengera akazi a Asidodi, Aminoni ndi Mowabu. Apa tikuona Nehemiya wamba ndonena kuti ndipo masiku aja adaonanso akuti Ayuda atadzitengera akazi a ku Asidodi, mtundu wa anthu wina umenewo, Amoni komanso akuti Amowabu. Ndi ana awo analankhula mwina Chiasidodi chosadziwitsa kulankhula Chiyuda, koma umo amalankhula mtundu wawo uliwonse. Akuti ndipo anaonanso kuti ana awo obadwa awo tsono ambanso kumalankhula chichani Chiasidodi, osalankhula chani, osalankhula Chiyuda. Ndero pamenepo nene kuti mtundu wa ana Estere kutani kodi ukusokonekera. Verse 25 ndipo ndinatsutsana nawo ndi kuwatemberera ndi kukantha ena a iwo ndi kukwetula tsitsi lawo ndi kuwalumbirira pa Mulungu ndi kuti musapereka ana anu akazi kwa ana awo amuna kapena kutengera ana anu amuna kapena inu nokha ana awo akazi. Nanga Solomoni mfumu ya Israeli sanachimwe nazo izi? Tikuona apa kunena kuti verse 23-26 umene tawerenga akunena ndithu kunena kuti anaona ndithu ana Israeli akutenga ena mkazi kapena mamuna ku Asidodi, ku Mowabu komanso ku Amoni, ndipo anali andaulira anthu amenewo anawo akantha pa chifukwa cha chimenechi. Ndipo mu verse 26 imene akufotokoza kunena kuti kodi nanga mfumu Solomoni mfumu ya Israeli sanachimwe nazo izi zotenga mkazi wachilendo nkumbweretsa pakati pathu, kutenga munthu osiyana naye chikhulupiriro nkumkwatira? Kodi mfumu Solomoni sanachimwe nazo izi? Mwina ino muthu yankha kunena kuti chani. Tikamawerenga Baibulo limatitsimikizira bwino kunena kuti mfumu Solomoni zinthu zimene zidi anachimwa nazo, makamaka tikamawerenga kuchokera mu buku la 1 Mafumu. Tikamaona mu buku la 1 Mafumu chapter chake cha namba 11 kuyambira mu verse yake ya 1, makamaka anafotokoza za nkhani yokhudza ndi mfumu Solomoni ameneyu pamene anayamba kupembedza mafano chifukwa cha akazi achilendo. Choncho kuti tikawerengeni mu verse yake ya 1 kenaka tizadumpha tikawerenge mu verse yake ya 4 kuti tikamve kunena kuti mfumu Solomoni ameneyu chinamuchitikira nchani ndi akazi achilendo amenewa, nanga amafuna kuti Ayuda aja aphunziremo chani. Verse 1 ndipo mfumu Solomoni anakonda akazi ambiri achilendo pamodzi ndi mwana wamkazi wa Farao, akazi aku Mowabu ndi aku Amoni ndi aku Edomu ndi aku Sidoni ndi Ahiti. Apapa kufotokoza za mitundu ina ya anthu imenenso mfumu Solomoni kumene adakatengako ndani kodi, anakatengako akazi, ndipo akuphatikizanso kunena kuti chingakhalenso mwana wamkazi wafumu ndani kodi, wafumu Farao. Anthu amenewa sanali ana a Israeli, sanali Ayuda, koma mfumu Solomoni anakawatenga anthu ati, anakawatenga anthu amenewo. Tiyeni tikonene mu verse yake 4 kuti chotsatira chake chinali chani pamene anakatenga akazi achilendo. Verse 4 kunena kuti ndipo kunali atakalamba Solomoni, akazi ake anapambutsa mtima wake atsate milungu ina, ndipo mtima wake sunakhala wangwiro ndi Yehova Mulungu wake monga mtima wa Davide atate wake. Apapa mu verse yake 4 Baibulo ikufotokoza kunena kuti ndipo pamene mfumu Solomoni tsono anapeza kunena kuti wakalamba, akuti akazi aja anapambutsa mtima wake. Kupambutsa kusonyeza kunena kuti kusunditsa njira, kusinditsa njira, umenda njira iyi ndi akukupambutsa kukuyika kuti ukayendenso mu njira ina. Tsono akuti akazi a Solomoni anapanga zinthu ngati zimenezi. Solomoni akuyenda wangwiro pamaso pa Mulungu, akuti akaziwa adasinditsa njira. Umatumikira Mulungu uyamba kutumikira milungu, tsono uyamba kutumikira mafano. Chifukwa chani? Anatenga akazi achilendo. Choncho pamene Nehemiya ankauza anthu makamaka za nkhani imeneyi, anafuna kunena kuti akaphunzirirepo potengeranso ndi mmene mfumu Solomoni adakhalira pano pa dziko lapansi, pakuzindikira kunena kuti ndiye mfumu yekhayo imene inakhala ya nzeru, komanso idalipo nthawi yake imene mfumu iyi idachita zinthu zosakhala bwino. Anthu amenewo akapezenso chitsanzo chabwino. Ndipo timaonanso chitsanzo chabwino makamaka zimeneno ndiye tingaphunziremo tikamaona mu buku limene la Nehemiya chapter 8 mu verse yake 12 pamene Baibulo limafotokoza kunena kuti nawerenga iwo mbuku mchilamulo cha Mulungu momveka natanthauzira nawazindikiritsa chonenedwacho.
apa inalinso nthawi imene Nehemiya makamaka ankawerenga mawu a Mulungu anali Ezra. Pamene Ezra akuwerenga chilamulo cha Mulungu akuti chinthu chimene chinachitika ndi chimenechi. Chinthu choyamba anawawerengera iwowo m'buku la chilamulo komanso akuti momveka. Chinthu chachiwiri anawatanthauzira cholinga chake kuwazindikiritsa. Inu ndine tingaphunzirepo chani? Nthawi zambiri tikamakamba za nkhani yokhuza ndi kulalika kapena kuphunzitsa mawu a Mulungu kapena kumuwuza munthu za chifuniro cha Mulungu, nkhani yake siyongonena kuti tawerengani mu vesi yake 9 ananena kuti chani? Ndipo anthu onse anasonkhana. Basi malemba amene pakunena kuti ndipo anthu onse anasonkhana, tipiteni pa buku lina. Ayi, chofunikira ndi chani? Tawerengere momveka bwino, tatanthauzire kuti anthu atani azindikire. Ndizo zimene zimafunikira pogwira ntchito yotumikira Mulungu, makamaka inu alaliki komanso aphunzitsi a mawu a Mulungu. Tawerengereni anthu momveka bwino, tatanthauzire komanso ndilengera kuti anthu amenewa azindikire chifuniro cha Mulungu. Zimene zimene zimafunikira makamaka pa nkhani imeneyi yokhuza ndi kutumikira Mulungu. Choncho tikachoka mu buku limeneli la Nehemiya timafikanso mu buku limeneli la Estere. Tikamakamba makamaka za liwu limeneli la Estere, dzina limene la Estere limangotanthauza nyenyezi. Tikamaonanso mu buku limene la Estere ndi machapter zokwana 10 okha basi. Ndipo Estere ndi Rute ndi mayina okhawa achikazi amene amapezeka m'Baibulo, amene anagwiritsidwa ntchito ngati mitu yachani ya Baibulo, mayina a Baibulo. Ndipo tikamaona za buku limeneli la Estere, kwakukulukulu limafotokoza za Ayuda amene anapita ku ukapolo ku Babulo. Ndipo Kilusi atamemeza kunena kuti ngati anthu akufuna kubwerera abwerere, anthu ena adapanga chisankho chobwerera, koma anthu ena anapanga chisankho chosabwerera ndi kutsalira ku Babulo komweko. Choncho buku la Estere limangofotokoza kwambiri za anthu amene anatsalira, anthu amene anakananso kutani kubwerera, sikuti anthu analetsedwa kuti asabwerere ku ukapolo. Ayi, chifukwa mfumu Kilusi idalamulira choncho ndithu kunena kuti anthu akwene kuti atani abwerere. Idakoma mtima, lingalirani kuti ngati idafika pomabwezera zinthu zimene Nebukadinezara adalanda zokhuza ndi mkachisi ya Mulungu, inakoma mtima kuti anthu abwerere. Koma anthu ena amene sanasankhe kubwerera ndi amene bana alibe umakhala komweko. Choncho buku la Estere limeneli limafotokoza za anthu amenewa, anthu amene anakana kubwerera anali kukhalabe komweko. Ndipo tikamaphunzira buku limafotokoza makamaka za nkhani yokhuza ndi mkazi wa Chiyuda ameneyo otchedwa Estere, amene mukupita kwa nthawi anatengedwa kukhala mkazi wa mfumu Ahasuero. Nkhani imeneyi makamaka buku limeneli limangofotokoza kwambirimbiri zokhuza ndi anthu folo, makamaka limayamba kukamba zokhuza ndi mfumu ngati Ahasuero, komanso limakambanso za munthu ameneyu Estere, komanso limakamvanso dzina lina la Mordekai komanso Hamani. Kwakukulukulu nkhani yopezeka mu buku limeneli imatsamira mayina anthu folo amenewa, atenga mbali akuluakulu a mbuku limeneli. Tikamaphunzira mu buku limeneli limaonetsa kapena pali kuthekera kosonyeza kunena kuti makolo ake a munthu ameneyo Estere anamwalira ali wang'ono, chifukwa tikamawerenga Baibulo limasonyeza kunena kuti munthu ameneyu analeredwa ndi abale ake a Mordekai. Baibulo limasonyeza choncho tikamaliwerenga. Ndipo tikamaphunzira kuchokera mu buku limene la Estere timaona kunena kuti mu chapter chake cha namba 2 cha buku limene la Estere tikapeza kunena kuti Estere wakhala mkazi wa mfumu Ahasuero. Ndipo pamene Estere anakhala mkazi wa mfumu Ahasuero tikapezapo kunena kuti mu chapter chake cha namba 3 Mordekai amene adalera Estere uja anakana kugwadira Hamani. Chifukwa anakana kugwadira Hamani timapeza kunena kuti Hamani uyu anapanga chiwembu chonena kuti Ayuda onse aphedwe mu mzinda umenewu, Ayuda onse aphedwe. Tsono tikamaona mu chapter chimene chimakamaka cha namba 4 timakapeza kunena kuti pamene Hamani anauza mfumu kunena kuti wafunika kuti Ayuda onse aphedwe, Mordekai zitamukhudza anakauza mwana amene anamulera ngati Estere, mukadandaule kwa mfumu chifukwa inuyo ifeyo kwa anthu ifeyo ngati Ayuda munthu amene mudalira ndi inuyo amene muli mkazi wa mfumu mu masiku ano chingakhale tili kumalo kumene tinabwere fwa chokapolo. Choncho Estere atatenga mawu amenewa ndi kukafotokozera kwa mfumu. Timaona kuti mu chapter yake namba 5 akufotokozera mfumu, ndipo
mfumu ija idamva zinthu zimenezi, ndipo mu chapter 8 timakaona kunena kuti idamva zapempho la Estere. Ndipo timaona kunena kuti pamene mfumu imene inamva zapempho limene la Estere, kanaka Hamani adayamba nopanga chiwembu chofuna kuti amuphe Mordekai. Ndipo adamanga malo ofuna kuti amuphere, mapilala ambirimbiri kumanga ofuna kuti amuphere munthu amene watchedwa Mordekai. Ndipo kanaka zinapezeka kunena kuti chiwembu chimene anapanga kwa Mordekai chinadziwika, ndipo Hamani ndi amene anakafa pamalo amene iyeyo adakonzera kunena kuti akafere Mordekai. Ndi nkhani imene makhala yochititsa chidwi mu buku limeneli, pamene munthu ina anakonza chiwembu kuti chimuchichi akwenera kuti akafere munthuyu, koma iye anakafera pa chiwembu chomwecho chimene anakonzera munthu zake. Ino ndine tingaphunzirepo chani pa nkhani zopezeka mu buku limeneli? Alipo anthu ambiri amene amakhala pa dziko lapansi amadzikozera chiwonongeko okha. Amadzikozera chiwonongeko okha motani? Ngati munthu Mulungu anakupatsa kuthekera kosankha zinthu zabwino ndi zoyipa, iweyo kangosankha zinthu zoyipa umakhala kuti pamene pokoza chani? Wadzikozera chiwonongeko wekha. Ndi zinthu zambiri zimene tingaphunzire mu buku limeneli, zinthu zofunika kunena kuti ino ndine lero dzikhale ndi chidwi kumawerenga ndi kumatsata bwino zimene malemba amafotokoza mu buku limeneli la Estere, makamaka za Ayudawo amene anapanga chisankho chosabwereranso ku Yerusalemu. Nkhani zopatsa chidwi, zokoma tikamaziwerenga, zimene timakhala ndi maphunziro ambiri amene timapezamo. Kodi mmakonda kuwerengako mabuku amenewa ndi kumaphunzira nkhani zopatsa chidwi zimenezi? Ngati simmawerenga, esani kupeza nthawi kuti mudziwerenga ndi kumamvetsa bwino nkhani zimenezi, makamaka kuti mudziphunzira zambiri monga mmene anthu ena amatani kodi amene anthu ena amachitira. Izi ndi zochepa zimene timafuna tigawane mu tsiku la lero, pamene timaphunzira kuchokera mu mabuku atatu amenewa, pamene tinayamba kuona makamaka kuchokera mu buku limeneli la Ezra, taphunziranso kuchokera mu buku la Nehemiya, komanso taphunziranso kuchokera mu buku la Estere. Mwina nkutheka kunena kuti tikhazokhala ndi mafunso kapena ndemanga kuchokera pa programu yathu imeneyi, komanso tingakhale pafunso ena lonse lokhudza ndi Baibulo, tikhoza kufunsa kudzera ku nambala iyi 0 766 018. Kumbukirani nena kuti programu imeneyi amakupatsirani ndi Alilongwe School of Biblical Studies imene ili ku Mitundu ku Lilongwe, ndipo mu tsiku la lero munali ndine m'bale wanu Mwambuye Daniel nje Pancras. Mulungu odzakudalitsa adalitse nonse maka ife chisankho chabwino chimene munapanga pakuphunzira mawu a Mulungu mu tsiku la lero. Amen. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona ngopirira. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona